akong gitukod dito sa loyo sa bungtod. May atok kini nga tukon, haligin kwayan doon. May gamay akong kaingin, gitamnan og mga saging, kamuhi og mga hayop, kabaw, manok ug kanding. Isa ka adlaw ni ana kagabi, undayon mo tigyop ang mga manok mamatog, ang hayop mga tulog. Hinigapot sa kakataon, ang manok mo tugtugaog, oras na sa tong pagbangon.